Yolunu şaşırmış kuşa dönmüşsün. Hı? Bu pazarda ayakta kalabilmek zor iştir Ertuğrul Bey. Rızkı veren hüdadır. Pazar gazisi Ural Bey. Hayatta da ayakta kalmak zordur. Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Dediklerimi unutmayasın. Mallarını başkalarına kaptırmayasın. Abimin kusuruna bakma Ertuğrul Bey. Eyvallah aslan olsun. Kimlere getirmişsin? Obada ne var ne yok topladık. İnşallah satmayı başarabiliriz. Venedikliler içeride Ertuğrul Bey. Abimle anlaşamadılar. 3 altından daha iyi bir fiyat verirsen kilimlerini satarsın. Eyvallah aslan olsun. Turgut. Buyur beyim. Dumrul hazır mıdır? Hazırdır beyim. Haça Turyan. Buyur beyim. Ne yapacağınızı biliyorsunuz usta. Sen hiç merak buyurma beyim. Ne seni ne de obanı tehlikeye atmam. Nasıl dersiniz siz? Hadi inşallah. Eyvallah. Ural'ın teklifi çok yüksek. Sana güvenip buralara kadar geldik. Siz Venedikliler sadece kendinizi mi tüccar sanırsınız ha? Biz mi malın değerinin ne olduğunu iyi biliriz Simon. Ural ise tüm senenin kârını ister. Ertuğrul Bey. Hayırdır? Elimde obamın kadınlarının dokuduğu 100 kilim vardır. Onları satmak isterim. Seni Tanrı'nın oğlu göndermiştir. Bak Simon bak. Tanrı bizimledir. Kilimlerle birlikte buradayım. Talipli kimse görüşmeye hazırım. Kaçadır bunlar? 5 akçadır. Beyim açız. Açız beyim Allah rızası için. Beyim Allah rızası için. Selamun aleyküm. Beyim açız. Dağılın bakayım hadi. Hadi.